Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа иҟалаз ахысра иахҟьаны ахәра иоуит Ешсоу Какалиа. Иара ахәышәтәырҭахь днаргеит. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аусеилыргаҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Ақалақь аҿы аанкыларазы аус нагӡатә рылаҳәоуп ҳәа аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҭҵаарақәа рлыҵшәақәа рыла иахәҭоу апроцессуалтә ӡбара рыдыркылоит. Вице-премьер-министр внутренних дел Роберт Киут провёл оперативное совещание в связи со стрельбой в Сухуми, в ходе которой был ранен житель столицы Какалия Ешсоу Иванович. В совещании приняли участие первый замминистра Руслан Ажиба, начальник управления уголовного розыска МВД Резо Гулария, начальник УВД по городу Сухум Астамур Хагуш. Как доложил Хагуш, 21 февраля в ЦРБ в город Сухум с огнестрельным ранением был доставлен Какалия Ешсоу Иванович, 1974 года рождения. По данному факту УВД по городу Сухум проводит первичный сбор материалов, включая осмотр места происшествия и установление всех обстоятельств случившегося. По итогам проводимых мероприятий будет принято соответствующее процессуальное решение. Оперативный состав столичного УВД поднят по тревоге, объявлен план «Перехват». Требую от вас объективного расследования данного дела и скорейшего выяснения всех обстоятельств, отметил Роберт Киут. Глава МВД также подчеркнул, что президент Бадра Гунба держит расследование под личным контролем. Бадра Гәынба Ешсоу Какалиа ихәра иадҳәалоу аусеилыргара хаҭала дахылаԥшуеит. Аҳәынҭқарра Ахада азинхьчаратә усбарҭақәа напынҵа риҭеит иахәҭоу аусеилыргаратә усмҩаԥгатәқәа зегьы рымҩаԥгаразы ҳәа аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь ҳаиасып. Аҭыӡқәа шьҭыхуп, амардуан ҿаҵоуп. Гагра араион Аҿылӡаа ақыҭан акультуратә хан аргылара иаҿуп. «Абри соуп сара». Амилаҭтә литература апатриарх Дырмит Гәлиа диижьҭеи 152 шықәса ҵит. Абаҩхатәра злоу аиаҵәа хәыҷқәа ралԥшааразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы ахәыҷтәы хортә капелла аԥҵоуп. Аҭаацәара қәыԥш, 30 шықәса иреиҳа амхаҵеи ԥҳәыси рыбжьара ареспубликатә еицлабра рылаҳәоуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Гагра араион аҿы мҽхакы ҭбаала еиуеиԥшым ахыбрақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аҩнқәа, ашколқәа рхыбқәа рыԥсахра, аӡымҩангагатә цәаҳәақәа рырҿыцра. Убарҭ ируакуп ҿыц зшьапы аку акультуратә ҩны аргылара. Гагра араион Лӡаа ақыҭан мызқәак раԥхьа зуасхыр шьҭарҵаз акультуратә хан иахьатәи аамҭазын ахыбра аҟынӡа инаргахьеит, ишьҭыхуп аҭыӡқәа, амардуан ҿаҵоуп, ахыб здыркуа ахаҳәҵәаҳә аибыҭара нап аркуп. Иара обиект ажәын, 22 шықәса рзы ирыӡбеит ажәытә игылаз акультуратә хан ақәгара, аҭыԥ аҿы акультуратә хан аҿыц аргылара. 23 шықәса анынҵәо, апроектно-сметная документациа зырҳәо ҟаҵаны, 24 шықәса рзы аусурақәа ҳалагеит. Ахыбра еихагылак амоуп, агылара 5 метрак иахьынаӡо уԥылоит, ашьҭахьтәи аҭӡы 3 метрак инацны иҟоуп, иааидкылан 7 ԥшьыркцаметра ҭашәоит. Ахыбрақәа ара хы-уровник ауп иара обиект аҿы. Ашьҭахьтәи ачасть, именно служебный кабинетқәа рҿы уа ахыб наливноиуп. Аԥхьагьы ахыб парадный вход ахьыҟоу уагьы наливноиуп ахыб иаау. Убарҭ ахыбрақәа ҟаҵоуп наливной. Иаанхаз, абра афермақәа ахьыҟоу металлический, иара аклуб ҳәа изҿу аҿы ахыб ақәҵара аанхеит. Акультуратә ҩны ишдыру еиԥш иамоуп азал хада, иара убас ауадақәа фбеи, аҩналарҭа аҭыԥ ала иҟалоит абжьаларҭатә ҭыԥ еиужь. Иаанхаз абри афермақәа абыржәы ишыжәбо еиԥш иқәыргыланы, сварка ҟаҵаны зегь ҟаҵоуп, иаанхаз абыржәы иандаво иацҵаны ахыб абра металлический ақәҵан. Заполнение блокқәа аиқәҵара иаҿуп, уажәы инженериа зегь иалагоит, аелектрика, сантехника, и вот поэтапно. 27 шықәса рҟынӡа договорла аамҭа ыҟоуп, арагьы ашкол аҿгьы ҭынч, раион ишуалшо ала абас аусурақәа цоит. Аусзуҩцәа ракәзар, 15-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп иахьатәи аамҭазын, еиҵахара рымаӡам. Аргылара адәахьтәи ахаҿра иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ахыбрақәа ирышьашәаланы еиҿкаауп архитектура. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Жәабран 21 рзы Дырмит Гәлиа диижьҭеи 152 шықәса ҵит. Амилаҭтә литература апатриарх, аҭоурыхҭҵааҩ, адраматург. Ҳдоуҳатә ԥсҭазаара арҿиара аус аҟны илшамҭақәа рыхәашьара акырӡа иуадаҩуп. Дырмит Иасыф-иԥа иира амш аҽны Аԥснатәыла анапхгара, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳҭнықалақь агәаны иҟоу ибаҟа амҵаны. Ажәабжь иациҵоит Алхас Ԥсарӡиа. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет, аетнограф, аԥсуа алфавит аԥҵаҩы, раԥхьатәи ароман зҩыз, раԥхьатәи атеатр аартра зыбзоуроу арҵаҩ ду Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диит 1874 шықәсазын, усҟантәи аамҭазын Очамчыра араион иаҵанакуаз Уарч ақыҭан инхоз анхаҩ иҭаацәараҟны. Сынтәа иара диижьҭеи иҵит 152 шықәса. Апоет анышә дахьамадоу игәаларшәара аҳаҭыр азын имҩахыҵит атәыла анапхгара, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, арҵаҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Ихырхәеит ибаҟа аҿаԥхьа. Ирҿиаратә ҭынха, ироманқәа, иповестқәа, иажәабжьқәа, иажәеинраалақәа еиҭаргахьеит атәым бызшәақәа жәпак рахь. Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иажәеинраалақәеи иажәабжьқәеи арҵагатә шәҟәқәа ирнуп, арҵагатә программа иалоуп, иара дызҿыз зегь еиҭаҳәашьа, еиқәыԥхьаӡашьа амаӡам. Ажәлар аҵаралашарахь икылзгаз, анбан рзаԥызҵаз, акультуратә хәышҭаарақәа иахьа иҳамоу ауасхыр азышьҭазҵаз, зегьы рхацыркраҿы игылаз ауаҩԥсы илиршаз, аԥсҭазаараҿы ажәлар еилкааны пату ақәҵаны, рхатәы бызшәеи ркультуреи мырӡкәа, иахьа уажәраанӡа ҳааит. Анцәа иџьшьаны ҳазшаз илԥхала ҳхатә ҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳхатәы бызшәа ҳамоуп, ҳҳәынҭқарратә бызшәаны ишьоуп. Уи зегьы ҳаиднакылоит, иахьагьы ҳаиднакылоит лымкаала. Избан акәзар, Дырмит Иасыф-иԥа Аԥсны аҵеицәа дуқәа раԥхьа игылоу дыруаӡәкуп. Аҵарагәазыҳәара змаз, заԥхьаҟа зыжәлар рзыҳәан аӡәк ҳәа иҟаларан иҟаз Дырмит даныхәыҷыз иԥсҭазаара џьоушьартә иҟан, иацын акырӡа ауадаҩрақәа. Убарҭ зегь дыриааины ижәлари иԥсадгьыли рзын дыхьӡырҳәаган дҟалоит. Иара дызҿыз, дыззықәԥоз, еснагь ажәлар ирылаирҵәоз абызшәа, агәыбылра, аизҳара, убри амҩа нымҵәаат, убри агәыбылра нымҵәо Анцәа иҟаиҵаат. Ҳаԥсуа жәлар рыҟны иилаат Дырмит иеиԥш абызшәеи аԥсуа жәлар доуҳала ишьҭызхуа ахдырра зманы, агәыбылра зманы иҟоу. Ихьӡ кашәара ақәымзааит, наунагӡа. Зырҿиара ҳәаақәа акырӡа иҭбааз, иҵаулаз, хырхарҭа рацәала арҿиара усқәа знапы рылакыз, зны аҭҵаарадырра, зны аиҭагара, даҽазны ауаажәларратә усуреи арҵаҩреи уҳәа алитературеи апоезиеи инарываргыланы Дырмит Гәлиа имҽханакуаз рацәан. Иҳаҭгәын ашҟа имҩахыҵыз ашкол хәыҷқәа инеимда-ааимдо ирыԥхьон иажәеинраалақәа. Харантә иааз сасра, икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәеит исоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп. Иара убри алагьы сара сышхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап. Сара саԥсыуп. Аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ишәҭит ашьхақәа, ишәҭит архақәа, ишәҭит абнақәа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, ианбыкәу уаннышәҭуа? Иҿыхеит атәқәа, иҿыхеит аԥсҭа, иҿыхеит ауаа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, ианбыкәу уанҿыхауа? Ажәларқәа ԥхьаҟа ицоит, рыбызшәала аҵара рҵоит, шьаҭамыркӡас уи ҟарҵоит, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, ианбыкәу уара ас уаныҟалауа? Аҳы, сышәкы уеиҵамхан, гәы-шьамхыла укамхан, гәар-бжьарак убжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан, жәахала ирччала, жәаркәыжгала уцәажәала, ажәа ҿыцқәа хкы-хкыла, исызраҳәала аԥсышәала. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, жәлар рпоет иԥсҭазаара далҵуеит 1960 шықәса рзы, иара усҟан ихыҵуан 86 шықәса. Зыԥсадгьыли зыжәлари рԥара иаԥсахаз, зыжәлар рныҳәаԥхьыӡ зцыз, наунагӡа змилаҭтә ҭоурых зышьҭа анымҵуа ианызҵаз Дырмит Гәлиа ас иааркьаҿны инысымҩа алацәажәара акырӡа иуадаҩуп. Иагьа аамҭа царгьы, иагьа ашәышықәсақәа мҩасыргьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, иара ихьӡ хашҭра ақәӡамкәа иаанхоит Аԥсны аҭоурыхаҿ. Алхас Ԥсардиа, Данил Ханагәуа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ахәыҷтәы хортә капелла ԥҵоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уи иахыԥхьаӡалоуп злымҳа ҵару, зыбжьы цқьоу, аҟазара злоу ахәыҷқәа. Уажәнатә иаԥҵоуп гәыԥк. Алахәылацәа макьана аԥышәа шрымамгьы, аӡыхь цқьа ахьхьаҳәа дшаацәырнаго еиԥш, еицҿакны бжьы рацәала ихааӡа ашәаҳәара рҽазыршәоит. Ари амчыбжь азы ахәыҷтәы хортә капеллаҿы имҩаԥысит раԥхьатәи аҽазыҟаҵара. Уи иацклаԥшуан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аеҵәа хәыҷқәа реиԥш рхаҿқәа рхалашоит ҷкәыни ӡӷаби. Рылаԥш еихсыӷьуам, акраҩрыжьыр ҳәа ишәошәа рырҵаҩы илҿаԥшуеит. Идлырбо, идлырҳауа анагӡара рҽазыршәоит, иԥхашьаӡом. Ара аҳра ауеит аиҩызара, амузыка уагәылазхало аҳауа ԥхарра. Бзиара шәымаз, ахәыҷқәа! Сегодня мы с вами разучим песню о земной красоте. Вы готовы? Да! Ахәыҷтәы хортә капелла аԥҵоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны. Уи ахшыҩҵак зызцәырҵызгьы дара роуп. Шьҭарнахыс артистцәа дуқәа инарывагыланы ахыбраҿы рҽазыҟарҵалоит ахәыҷқәагьы. Ари аус аҟны дымҩақәҵаҩуп Софиа Ренберг, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рлауреат, Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә акультуратә институт аушьҭымҭа, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа адирижиорреи ахортә дисциплинақәеи рырҵаҩы. Софиа Ренберг ахортә нагӡараҿы аԥышәа лымоуп. 2014 шықәсазы ахор дахәҭакны дықәгылон Шәача имҩаԥысуаз олимпиатә хәмаррақәа анадыркуаз асценаҿы. Я обожаю детский хоровой коллектив и вообще обожаю любой хор. И я с предвкушением сегодня хочу начать наше занятие, потому что у нас есть все возможности для того, чтобы стать полноценным детским хоровым коллективом и активно и выступать, и гастролировать, чего мы очень желаем. Сегодня мы познакомимся с двумя произведениями современных композиторов о природе и о маме. Я думаю, что мы затронем две таких важные темы. Злымҳа ҵару, зыбжьы цқьоу, аритм аҽақәыршәара зылшо уҳәа абарҭ аҟазшьақәа рыла ахәыҷқәа агәаҭара иахрыжьуеит. Уи қәҿиарала иахысыз ахәыҷтәы хортә капелла иахыԥхьаӡалахоит. Уажәнатә иалхуп 15-ҩык. Ирыдыркылоит 7 шықәса инаркны 16 шықәсанӡа. Аҭҵаарақәа изларҳәо ала, ахор ахәыҷқәа аҟазшьа бзиақәа рыланааӡоит, амҩа иаша иқәнаҵоит. Мы будем обучаться классическому хоровому пению, будем знакомиться с произведениями абхазских композиторов, а также зарубежных, современных и прошлых эпох. Ахәыҷқәа рыбжьара имаҷҩым раԥхьаӡа акәны амузыка адунеи ахь зшьаҿа ихызго. Иҟоуп иаразнак изыцааиуа, егьырҭ рҟыбаҩ ӡырыргоит арҵаҩы лыцхраарала. Иахьазы ишьақәыргылоуп гәыԥк, аха ахәыҷқәа рыдкылара иацырҵоит. Рхыԥхьаӡара еизҳахар ахор аиҵбыратәи, абжьаратәи, аиҳабыратәи агәыԥқәа рыла еихшахар ҟалоит. Ҳреспублика маҷуп, аха ҳара традициала, бжьы рацәала ашәаҳәара ҳазҟазоуп. Аха уи ахәыҷы имаҳар, инапы адимкылар, иаҳцәыӡуа иҟалоит. Убри азын ҳгәы иҭеижьҭеи акыр ҵуан, аха ҳазыԥшын егьырҭ иҟарҵап ҳәа. Егьырҭ ианыҟарымҵа, ҳара аҭакԥхықәра аагеит ҳхахьы. Иагьҳаӡбеит афилармониа ахыбраҿы, афилармониа аҩныҵҟа абас еиԥш ахәыҷтәы хортә капелла аҳартыртә. Иара убас егьыҟалеит, Аԥсны даҭааит аҭыԥҳа ԥшӡа Софиа Ренберг, ара аҭаацәара аԥылҵеит. Иазгәаҭатәуп ҳтәылаҟны 10 шықәсақәа раԥхьа ишыҟаз зыхьӡ хара инаҩхьаз ахәыҷтәы хор. Уи алахәылацәа ықәгылон Урыстәылатәи аканалқәа рҿы уи анҭыҵгьы. Рҟазарыла аӡәырҩы рыгәқәа хырххьан. Иахьазы Аԥсны иҟоуп збаҩхатәра ҳараку ахортә капелла, аха ахәыҷқәа профессионалла иахьазыҟарҵаша ахор ыҟамызт. Уи даараӡа угәы узырхьуаз фактын ҳәа азгәалҭеит Есма Џьениа. Гәҭакыс ирымоуп ахор Аԥсны анҭыҵгьы рықәгыларақәа реиҿкаара. Ҳгәыӷуеит ус иҟалап ҳәа, ҳхәыҷқәа аҟыбаҩ даара ирылоуп, акәашаратә ансамбльқәа, Аԥснытәи акәашаратә ансамбльқәа анҭыҵ аконцертқәа анрымоу, афестиваль аҿы рхы аладырхәуама, аконкурсқәа рҿы рхы аладырхәуама, еснагь аԥхьахәқәа рыманы Аԥсныҟа ихынҳәуеит. Даараӡа ҳреигәырӷьоит урҭ ансамбльқәа, аха ахор аҟәшаҿы макьана ус аԥышәа бзиа ҳамаӡам, хәыҷык ҳуашәшәыроуп. Аԥсны, ижәдыруеит, ахортә капелла аиҳабацәа аус руеит, аха абас ахәыҷқәа профессионалла иазыҟазҵо ахорқәа ҳамаӡам. Уи игәыхьоуп даараӡа, избан акәзар, сара саныхәыҷыз ашколқәа рыцыԥхьаӡа ахор ҳаман. Амузыкатә школқәа рҿгьы ахор ҳаман. Иахьатәи аамҭазы ус иҟаӡам аҭагылазаашьа, уи ианыԥшылеит ахортә ҟазара. Ахәыҷтәы хортә капелла аԥҵара хықәкыс иамоуп ареспублика амузыкатә коллективқәа рконцертқәа ирҭаауа, атәыла акультуратә ԥсҭазаара иалахәхо азыӡырҩцәа рабиԥара рааӡара. Иара убас ахортә шәаҳәара зыԥсҭазаара адызҳәалар зҭаху ралԥшаара, урҭ адгылара рыҭара. Иџьаҳшьаз ареклама шанаҳҵаз еиԥшҵәҟьа, аҭел иаҳзасит, уи изҭаххаз ирацәахеит аҭаацәа, уи даараӡа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избан акәзар, амузыкахь аныҟәара аҭаацәа ирыбзоуроуп, ахәыҷы ихала амузыкатә школ ахь иҽаниҵаӡом. Аҭаацәа иеигәырӷьеит абас еиԥш алшара ахьыҟалаз. Афилармониа Аҟәа агәҭаны иахьыҟоу уигьы ирзымариоуп арахь анеира. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык ахь ҩынтә. Ахашеи ахәашеи ахәыҷқәа уажәнатә аӡыхь цқьа ахьхьаҳәа дшаацәырнаго еиԥш, еицҿакны бжьы рацәала ихааӡа ашәаҳәара рҽазыршәоит. Издыруада, мышкызны ахәыҷтәы хортә капелла ахьӡ хара инаӡар, уи ааӡамҭацәа рахьынтә џьоукы ақәҿиара дуқәа аадырԥшыр, аԥсуа культура аихаҳара аҟны рылагала духар, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәаханы иаақәгылар. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Аҭаацәара қәыԥш, абас ахьӡуп лассы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ареспубликатә еицлабра. Уи аҽалархәразы иааԥхьоуп ааигәа аҭаацәара иалалаз, ақыҭаҿы инхо 18 шықәса инаркны 30-нӡа зхыҵуа хаҵеи ԥҳәыси. Ари аицлабраҿы аиааира згаз иоуеит алшара бзиа, иҭаацәа иманы ԥсшьара Нхыҵҟа хәыда-ԥсада ацара. Ҵакыс иамоузеи аицлабра? Ишԥамҩаԥысло уи? Аиааира згаз иарбан тәылоу дахьдәықәҵахо? Арҭ егьырҭ азҵаарақәа ирҭак анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ааигәа аҭаацәара шәалалазар, ақыҭараҿы шәынхозар, 30 шықәса шәреиҳамзар, ишәымоуп алшара бзиа, шәҭаацәа рҭоурых еиҭаҳәаны аицлабра шәҽалашәырхәырц. Агәаҳәара змоу ишәзыԥшуп Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Аиҿкааҩцәа агәҭакыс ирымоуп ақыҭаҿы инхо аҭаацәара қәыԥшқәа ахаарԥшразы алшара бзиа рыҭара, рԥышәа егьырҭ ирыцеиҩыршартә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Рҽаладырхәырц рылшоит аҭаацәара, ҳара иқәҳаргылаз акритериақәа иақәнакыгоуп. Аҭаацәаратә шәҟәы ианызароуп нанҳәа 1, 2024 шықәса иахымгакәа, хаҵеи ԥҳәыси 18 инаркны 30 шықәса рхыҵуазароуп, аҩыџьагьы Аԥсны аҳәынҭқарра иатәылауаазароуп, иара убасгьы зегь раасҭа ихадоу акритериа ҳәа иҟоуп, дара ақыҭаҿы инхозароуп. Аицлабра алахәхаразы арзаҳал хашәырҭәаароуп. Шәтәылауаҩ шәҟәқәеи аҭаацәара шәшалоу атәы зҳәо аршаҳаҭгеи рыхкьыԥхьқәа агәылашәҵароуп. Ахшара шәымазар, реиразы аршаҳаҭгақәа ашәырбароуп. Хаҵеи ԥҳәыси ақыҭаҿы шәшынхо шьақәшәырӷәӷәароуп. Аилакаҿы шәара шәҟынтәи иазыԥшуп арҿиаратә усумҭагьы, ақыҭа аԥсҭазаашьа атемала. Уи хымԥадатәиуп ҳәа азгәалҭоит Саманта Дылԥҳа. Ианаҳҵаз аформа дхадырҭәаароуп, иара убасгьы ҳара ҳдаҟьаҿы иқәҳаргылахьеит ихадырҭәаар аформа акәу, иара убас ашәҟәы арҿиаратә ҵаа хшоуп хыхәҭакла, дара ишыргәаԥхо еиԥш, уахь иҟоуп авидеонҵамҭа, аессе аҩра, мамзаргьы апрезентациа. Ҳара апрофессионалтә ҭыхра, мамзаргьы иуадаҩу аграфика ҳҭахӡам, аҭаацәара иалырхыр ауеит ирзыманшәало аформат, аус злоу ақыҭаҿы аԥсҭазаара ишазыҟоу гәҭакыс ирымоу ауп. Изхысҳәаауа, авидеонҵамҭа ирынаҭоит зегь реиҳау абалл, уи 30, аессе ирынаҭоит 10 баллк, апрезентациа 20 балл, аха еиҭасҳәауеит, ҳара иаҳҭаху абри атехникатә уадаҩра акәымкәа, аҵакы ауп ақәшьара заҳҭо. Сынтәа ақыҭа иашықәсуп, убри аҟынтә ари аицлабрагьы ақыҭаҿы инхаҵәҟьоу аҭаацәараҿы адгылара рыҭара иазырхоуп. Аилак аусзуҩцәа ҷыдала иацклаԥшлоит ишьақәыргылоу аԥҟарақәа зхалазырхәуа еиларымгарц. Убас аҭаацәа ақыҭараҿы инхо-инымхо аилкааразы ирҭаалоит, аиааира зго ралкааразы аетапқәа ирхыслоит. Актәи аетап азы еизаҳгоит абарҭ адокументқәа иаларҵаз зегьы, аҩбатәи арҿиаратә дҵаа ахәшьара аҳҭоит, ахԥатәи аетап аҿы ҳахәаԥшуеит аҭаацәара аҭаацәара рсоциалтә активра, ақыҭаҿы рхы шымҩаԥырго, агәылацәа ирыцхраауа. Иара убас иҟалоит аҭаацәеи ҳареи хаҭалатәи ҳаиҿцәажәара. Ажиури атәы сҳәозар, уи ажиури иалоуп Аԥсны аҿари аспорти аҳәынҭеилакы ахаҭарнакцәа, араион ахадара, Аԥсны аҳәынҭқарратә асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр ахаҭарнакцәа, иара убас асоциалтә усуразы аспециалистцәа. Ажиури мызкахьы знык еиҵамкәа еилатәоит, абжьаратә еихшьалақәа ҟарҵалоит. Аиааира зго ахьдәықәҵахо атәылақәа макьана еилкаам. Уи еицырыӡбоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки аҭаацәеи. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп аиааира иаҵанакуа ҭаацәарак шакәым, иалкаахоит 10 ҭаацәарак инарзынаԥшуа. Ажәабжь абыржәы ааигәоуп ианрылаҳарҵәа, аха азҵаарақәа роухьеит, аҭаацәара ҿарақәа иаҳзасуеит, аҭел иаҳзасуеит, иҳазҵаауеит, даара аинтерес рымоуп. Акыр иаԥсоу аҭаацәара қәыԥшқәа, шәхы аашәырԥшра шәацәымԥхашьан, шәыԥсҭазаара есыҽнытәи шәџьабаа егьырҭ ҿырԥшыс идырбалатәуп. Ареспубликатә еицлабра аҽалархәразы алшара ыҟоуп мшаԥымза 1 инаркны аԥҵарамза 1-нӡа. Аматериалқәа нашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы иарбоу Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥошьҭахь. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ахра Амиџьба, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.